Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan episode reaction dari anime Kusuria no Hitorigoto. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah lihat si Mau yang dipecat dari keraton, dan di akhir episode dia tiba-tiba dibeli lagi sama si Jinshi karena dia salah paham gitu kan. Dia si Jinshi maunya si Mau tetap ada di situ, dan si Mau juga tetap mau ada di situ, tapi si Jinshi salah paham, dia malah disuruh keluar dikasih kompensasi. Adeh. Dan untuk episode kali ini kita bakal lihat aksinya Mau ketika udah naik pangkat lagi, yang sebelumnya adalah pembantu kayak pencuci pakaian gitu. Terus dia naik jadi dayang, pengurusnya selir, terus dia naik lagi ke orang terdekatnya atau orang yang dibeli sama si Jinshi, yang merupakan mungkin yang spekulasiku ya, mungkin salah satu orang yang memiliki kekuasaan tinggi, mungkin ya bisa dibilang seperti itu. Ini masih spekulasiku doang. Jadi kalau teman-teman, tanpa lama-lama lagi langsung aja kita ke reaction videonya. Let's go. Oh, ini langsung itu ya. Nggak ada opening dulu ya, beda sama kemarin ya. Oh, menarik. Udah setengah season sih, udah episode 13 sih. Jadi mungkin ini ya. Serius apa nih? Ini Kaisar, oh ya, Kaisarnya ya. Bisa minum bareng sama Kaisar loh. Dia merasa beruntung juga ya, mukanya bagus. Dia mau apa sebenarnya? 昔は気に入らなかったが、今はもう割り切っている。甘い眼差し、甘い声、他人より秀でたものを最大限利用してやる。分かっている。所詮帝の手の上であがく子供に過ぎない。御心のままに、高級管理でも何だってやってやる。それが自分の道を選ぶ唯一の方法だ。Benda nih bang. Apa nih, opening baru kah? Anjay, opening baru. Let's go. Kita bakal melihat opening baru. Anjay. Hais. Ala-ala stop motion. Anjir. Mawar biru. Mawar kan nggak bentukannya? Ini apa? Kalau dari sininya kayak villain coy. Apakah itu villain selanjutnya? Mayat hidup. Nah hell. Tiba-tiba ada mayat hidup coy. Anjir. Nah ini baru. Apakah itu style yang baru yang ganti Naduo? Anjay. Bagus. Aku suka opening baru. Nih tugas luar keraton. Kerennya Rewa. あんた宮廷勤めなんてせっかくいい仕事もらえたんだから、それに見合う人間になろうと思わないわけ？そこんとこ感謝して生きていかないと、せっかくの乗客だって逃げちゃうんだから。メイメイ姉ちゃんの言葉には説得力がある。下女としては引退を考える年齢だが、今なお人気が衰えないのは歌や将棋や碁で客を楽しませる知性があるからだ。Otelo. Siapa di sini teman-teman yang pintar main Otelo? Aku bisa doang, Cok. Aku tahu peraturannya, cuma nggak jago, sekedar bisa doang. Alama. Alama. Yang kekar juga satu malah request. Dikeluarin. Jinshi dibeli. Udah dibeli dia cowok. 途中仮想の誘惑に負けたが、今思えばちと軽率だったかもしれない。もちろん周りから見ればまたとない幸運だ。親父を残してまた住み込みで働くのは気が引けるが、以前よりも随分規則も緩く、行方不明の状態というわけでもない。親父も好きにしなさいって言ってくれたけど。
So, あれはどういうことだろうか。 ya. ただいま。ずいぶんもらったね。どうしよう。すり鉢もヤゲンも絶対必要だし、帳面もいるだろう。これ以上下着を減らすのは。マオマオや、多分それは持ってはいけないよ。え？いかんでもないのにそんなものを持っていけば毒殺でも企んでいるのかと。 Iya sih, kan dia dibawa ke sana sebagai istilahnya orang yang dibeli ya sama si Jinsi. 顔しない。お前が決めたことなんだからよしよしよし今さら取りやめなんてダメだよ。本当に？少しずつ許可を取れば持ち込めるものもあるからね。早く準備して寝なさい。明日は初日だろう。わかったよ。 Ya. なんだい、ずいぶん久しぶりだ。 Yalah hari-hari terakhir bareng orang tua lah. じゃなかったのかい。まあ、寒いし。 Alah, malu-malu lagi mau bilangnya kalau mau dekat dulu cowok hari-hari terakhir. Alah. 別に今度はいつでも帰ってこれるからさ。そうだね。いつでも帰っておいで。母親はいない。 Gak punya ibu. 優しい親父とうるさいバカ。 Ada tapi mungkin meningsoy kali ya. 姉ちゃんたちはたくさんいる。いつでも帰ってこられるからさ。お待たせしました、ジンシ様。 Anjir. Mode maksimal. Mau mode maksimal. うちの子をよろしくお願いしますね。つやつやのプルプルに仕上げておいたから。分かってるだろうね、マオ。分かってるよ。乗客だろ。 Disuruh cari orang. 入っておいで。ねえ、朝から疲れた。では行きましょう。ああ、気をつけて。行ってきます。綺麗だな。あんな子6召喚にいたか。 Sebelumnya kan dia cuman pakai bintikan di wajahnya ya, jadi kayak ジンシ様のせいですよ。 menyamar gitu. 嫌に注目されました。それはお前が。 Apa mau bilang cantik? Ya, ketunda. なんでしょうか。なんでもない。 Malu-malu kucing. Alah, Pak. ご苦労様。もういいかな。 Iri cowok diliatin. Anjir, obsesif banget cowok si Jinsi anjir. わかりました。 Nah, ini Otelo. 高級管理官が6召喚の議事を見受けしたらしいぞ。6召喚って。 Apa tadi bentar, sorry aku balik dulu. Aku mau tahu julukannya si ini, si Jinsi. おい、高級管理 Manajer keraton, maksudnya yang ngatur keraton ya. 6召喚ってあの三姫がいるところだよな。六召喚 Alamak. 何やってんだこの人。それでこちらは？俺の家だ。 Anjir, rumahnya sendiri gede banget. ここがお前の新しい職場だ。ガウシュン様、てっきり高級へ戻るものだと思っていたのですが。一度辞めさせた手前、そう簡単に戻ること Ya, はでき pernah disuruh berhenti. 今度は外邸で働くことになります。外はい。シャオマオのいた高級は内邸にあた Pelataran luar ya. 外邸はその外側にな I ります。 see. 多くの役所が置かれていますから後で案内します。おかえりなさい。寒かったでしょう。次女のスイレンよ。あなたがシスイレンャオマオね。はい。シャオマオ？ Dari Gaoshun. Nah, ini masih penjelasan tentang apa tempat kerja barunya si Mau. あなたなら大丈夫そうね。これにかまどと近くに井戸があれば。にしても
住み込みの下女の部屋にしては立派すぎる。 Lu bukan gadis pelayan lagi, Cok. Anjir. 俺はお前に下働きをさせる気はないんだが。は？外邸で働いてもらうと言ったろ。 Disuruh belajar. Lama. 患者試験を受けてもらうぞ。 Ikut ujian para selir. 感情試験？ Dia mau dia jadi selir. Hah? Hah? お面を使った衣とはずいぶん待遇がいいな。おはようございます、睡蓮様。あら、おはようシャオマオ。早起きでよろしい。手伝います。いいのよ、もう終わるから。配膳だけ手伝ってくれる？はい。他の次女はいないわ。執 Sendiri 務 doang ya. 室の方はともかく、お部屋のことは任せられなくてね。坊ちゃんのお食事なんてもっての。 Dipanggil tuan muda juga, berarti benar dia kayak とお一人で peran penting gitu loh. 何度か新しい子を入れたことはあったんだけど、ま、いろいろあって続かないのよね。再冤罪でも入れたか？それとも窃盗か？さすがに見たこともない下着がタンスに入っていたら誰だって嫌よね。 Atau kakus. Kakus apaan? しかも糸ではなく Alamak. で縫われていたの。大変ですね。ええ、大変よ。さあ坊ちゃん、起きてください。朝げですよ。 Anjir, dia expose banget, Cok. Badannya anjir. 無駄な色気を。この部屋にガオシュン様と睡蓮様しか入らない理由。 Apa takut diserang? 女なら色気に当てられのぼせ上がり、男なら押し倒して Dilumpuhkan. 実に罪深い性質を持つお方である。なんか発情期の虫みたいだ。あ、この宦官の匂いを集めて惚れ薬に。 Alamak. Dijual baunya lagi, astaga. お前が良ければ新しい部屋を用意させよう。何の話だ？よくわからないが、かまど井戸付きのチャンス。 Kenapa ini tiba-tiba? 言いたいことははっきり言ってくれないとわからない。とりあえずかまどはどうにかするとして。では、井戸が近くにある馬屋でも。 No, no, kenapa tuh? 馬屋か。はい、馬屋です。馬屋は却下だ。Mengeluh lagi. では参りましょうか。はい、お願いします。人士様はあえなく留守番となった。いつも高級に入り浸っているので暇人かと思いきや、意外と多忙らしい。ここから東側は武官たちが多くいますので、あまり立ち寄らないでください。 Ada militer ya? わかりました。案内された宮殿は広く、建物の名前と部署は手足の指では足りないほどだ。果たして覚えきれるかどうか。興味がないものの物覚えは人なんだよな。Ya, kalau misalnya tidak menarik sih memang kayak rada-rada susah diingat sih. Semua orang berlaku itu mau. Kalau dia nggak suka sama satu hal pasti nggak terlalu gampang nggak gampang diingat. Sama aja kalau misalnya teman-teman suka main game pasti banyak tahu soal skill-skill game lah, apalah segala macam. Beda sama kayak mungkin pelajaran yang tidak disuka kan. Beda. 感情ね。ここが人士様の執務室か。派手さはないがどれも一級品だ。どんだけ位が高いんだ、あの坊ちゃんは。Harusnya tinggi jabatannya. Lah, kenapa nih? Dipandangin. やな感じだ。 Diliatin kayak gitu, cuy. 外邸の官女は書記官のようなものだ。資格を有し、家柄と教養があり、高級の寄せ集めの女官たちとはわけが違う。それだけのプライドがある。Masih diliatin. よってわざわざ仕事でもない掃除をする必要もない。あなた、
何様のつもりかしら。 Kenapa, Cuk? 餌がいいとそっちもいいんだな。 Astaga. 聞いてるの。どうしてあなたみたいな子らしい姿が直属なのよ。黙っていても相手の神経を逆なでするだけか。つまり、あなた方は私に嫉妬しているのですか？いい加減にしなさいよ。言葉を間違えたな。仕方ない。まさか私が特別扱いされていると。そんなことあるわけないでしょう。こんなような仕込めをあの天女のようなお方が相手にするはずないですから。あなた方が思う鬼人はそんな悪食でしょうか。目の前にアワビや獅子肉があるというのに、わざわざ肉のそげ落とされた鳥の骨を食べたいと思いますか？まあ、secara harfiah benar sih. マニアックなことでしょうかね。私には分かりませんが、そのような特殊趣味なのでしょうか。そうですか、特殊趣味。そんなわけないじゃない。そうよ。ならなんであなたが雇われているの？理由はこれです。 Kenapa nih? Ya tunjukin lukanya kah? Buat dikasihani. この間やけど薬の実験したからぐちょぐちょなんだよな。麗しき天女のようなお方はお心まで天女なのですよ。私のような jadi dia segan buat を与えてくださるのですから。 istilahnya ngebully si mama lagi ya. Jadinya kasihan ya malah. Wow, rencana yang mind blowing dari mama cuy. 終わった終わった。マニアック。お前、didengar. ああいうのに慣れているのか？っていうか、左手なんて開けて何を？それでは次の。 Alamak, ndak mau dilihatnya. 勉強の方はやっているのか？おい！ Apa nih? Oh, hadiahnya dari Jinsi. 静かにね。当日を迎え。 Hari ujian. なぜ落ちる？ Ah, gagal. なぜ受かると思う？マオマオは人種の部屋好き下女となった。どうしましょうか。どうしましょうね。 Oh, Momo tidak terlalu pandai belajar gini ya, yang dan tidak suka ya. Dia cuma ahli kayak obat-obatan ya katanya. Nah. Baru dia mauin tiba-tiba mungut deh ini anak, astaga. Oh, yang tadi ya? 先はあなたの立ち入る場所ではないはずです。 殴る前に言ってくれないか。白檀の香りと独特の苦味を帯びた匂い。 Kenapa nih? Di highlight. Kenapa tuh di highlight? Penting kah? Oh, dia sampai di ini daerah militer. Alamak, bau-bau villain. Bau-bau villain. Apa nih? Inian rokok lah. Apa sih namanya? Bukan rokok, cerutu ya namanya. Cerutu bukan yang gede itu ya, nggak tahu juga sih. Apa ya namanya kalau misalnya yang bentukannya pipe gitu? Nggak tahu aku. Preview. Kita coba lihat previewnya untuk episode selanjutnya kayak mana. Apa ini? Kebakaran? Iya, kebakaran kayaknya. Oh, iya bener. Selir suci baru, sama kedatangan selir baru. Wow, oke. Iya, jadi oke lah teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk episode kali ini, yang dimana kita lihat tadi si Oma udah sampai ya. Tapi dia bukannya balik ke keraton, malah ditempatkan di luar keraton gitu. Di pesisir luar, bagian keluar. Di tempatnya si Jinsi. Oh.
Dan ya, seperti yang kita lihat tadi untuk episode kali ini, untuk episode berikutnya kayaknya bakal ada insiden kebakaran ya. Bakal ada insiden kebakaran dan juga sepertinya kita kedatangan villain baru yang bapak-bapak kacamata bulat tadi tuh, yang di highlightnya pakai musik-musik jahat dah kan. Kemungkinan itu villain kita berikutnya. Dan oke lah teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk episode reaction dari anime Kusuria no Hitorigoto. Jika teman-teman suka dengan video seperti ini, silakan teman-teman like, comment, dan subscribe. Apabila sudah, silakan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan update terbaru dari saya. Terima kasih telah menonton. See you next time and dadah.